Ning aronglo lapen nelitum aphan la Assam Mela pen laso atovar nangkedengpi Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kedanglok nelitum MP Horen Sing Bey lapen nelitum Team Karbi Anglong a CM Tuliram Ronghang sir nangkevanpi laso nelitum aphan Assam Mela pu tovar nangvanpi nelitum. Ha Sumupong pen ho Tumpreng laso dak, dak Linchika Mulokbong to Dongka Tumpreng laso dak atovar an kahingno pen non nelitum aphan tovar thepo nangkevanpi ke nelitum ning aronglo. Nelitum aphan ale kedo-o nangji pu, nelitum tangka poisa long-o nangji pu aphan kali, nelitum ale ke nelitum tovar helo, tovar alongsi thevang nangvanpi pulote nelitum ladak dokan ta dolongpo pen kedam kevang ansose nelitum hubida longpo pen aphrang phrang ghonta isi kedam nangji adim pen non nelitum adha ghonta ba pine 30 minute, 15 minute pen nelitum kelerok, lahelo nelitum hubida lo, avarsai lo. La-an ta kelang nelitum aphan longle asap savet kedam voiphit sita nelitum aphan longle kedam anang pu sita bang sorkar atum, Himanta Biswa Sarma pen danglok, MP Horen Sing Bey atum pen kedanglok, CM atum pen kedanglok nelitum aphan asap sap atangka nangpipon. Laso atangka nangpi pen nelitum ale chelongpon, ale chetheklongpon abangke nelitum hem rit pu sita nelitum asap sap aphrang iphu iphi phu ahut pen kechetheklongle, ting rang chenam longle sita non nelitum chetheklonglo. Lasi nelitum ke anam le nangpipe voiphit sitame, compensation tangka nangpipe voiphit sitame nelitum la tovar nangvanpi abangke nelitum ning aronglo. Ale abangke nelitum kedam kevang, nelitum det kali West Karbi Anglong pu an ke lason atovar mate lason hubida ke madu ta van abang avelang. Lasi ke nelitum Sumupong to Linchika Mulokbong Dongka asor dale hubida kali, lake ilitum West Karbi Anglong asor hubida lo pusi neli nangtum aphan chorolo. Lasi nelitum choro re-e un-e MP Horen Sing Bey pen kedanglok, Chief Minister pen kedanglok, ha CM pen kedanglok aphan nelitum ansose la-an la two line chot kali, four line ta vanthap ansi nelitum ke chophardun thulo. Lasi neli lamthe ke la-an sing. Arong la Kangbura hoi pen ke nelitum Kangbura arong pen lok abangke rong 15 bak do. Dak Sumupong, Linchika, dak Mulokbong ke dong 15 bak, rong 15 bak do. Konat pen konat atovar lo? Lake hu le Hamren hu la di NEC atovar pen ha Tumpreng anlo labangke. Hu la-an abang arong chinidunde, Dongka ha Tumpreng an abangke. Ta Mulokbong to dak Sumupong an abangke rong 15 bak dolo. Rong 15 asor an ta nelitum longle ke parlo pon-etlo ke? Asap sap parlo ponlo. Ta nelitum achiri chiri pu kedam atum ave. Asap sap pine 2 kotha 3 kotha pu alongle si damlo, la-an ta nelitum aphan alakh alakh si tangka nangpilo. Alakh alakh nangpi pen nelitum ta ale abangke hem rit chekim-idun longlo. Pen osomar porhi pu seta nelitum aphan asap sap akerap pon longponlo. Bong ni kona ningkan angbong ni. Dongka to Hamren ada. Nelitum kachedam gari so, gari kethe an nelitum sungpik. Lasi non laso Assam Mala kevanglo pen nelitum ning arongpiklo. Lasi Karbi Anglong team aphan ta chorolo. Prime Minister, Chief Minister Himanta Biswa Sarma, alangliphan ta chorolo, lapen ke MP Horen Sing Bey aphan ta chorolo, lapen nelitum Karbi Anglong team along kedo kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum laso avarsai nangkedengpi, so project nangkedengpi mesen ajoine pen nelitum alanglitum aphan chorore ta un-e. Lapen isi abangke laso ali nangsoipo pu nelitum ning arongpik, lapen non abangke la ali nangsoipo pu anchot ta kali. Nelitum aphan la asapsup alongle nangkeponpi, lahai anong nam na nelitum rong asor aphan nangpila. Lapen nelitum ha neliphu, neliphi adin pen nelitum laso Dongka to Hamren ada karjap rok amen kapuridun atum anta nelitum hem rit ave. Sitame non laso atangka asapsup nelitum aphan nangpipon pen adontin sitame alakh lakh nangpi, nelitum non abang ning arongpiklo, lasi hem rit nelitum chikimponpo pusi nelitum mathalo. Tangte pine sapso lason compensation kepipon lason ta longlo ma? Longlo. Ning arong ma arong re? Ning arongpiklo. Ako an sose si vangthu nang, four lane ta vangthute pu anthulo. An laso atovar konatlo, konatlo kacheleng ke? Lake non laso scheme abangke la Tiniali he. Hala inutsi atovar. Inutsi atovar. La an pen ha Tumpreng pini pini an bo. Pulo tangte gari motor ta lapu vang ong muchotpo, laso hai pensi ning arong la. Lasi ning arongpiklo. Pini dokan pini ya le dodun basa asap ke nang ta nangchetpo, non ke tovar ta meme amat monit ta komchet lang mating yang, monit lo gari pini lahai ta ongchetpo. La tovar le mesenlo pulote. Nangli dokan chebidun ma non ma? Non ko asapso. Non nang-edet pe la he. Oh, do nang nang le rong asor atum mai hoi ke vanglo he. Seta ko monit lo ongchet, tovar gari lo ongchet pute gari atum ta bang sangpon lang chonamponji, pini cigarette kove pu seta choponji mati. Lasi ako an sose si ning arongpik anlo.